Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos tin papia di un actividad cu lo tuma lugar djasabro, 21 di mart, dilanti di Subway enan banda di Valero, Palm Beach. Nos invitadonan pa awe lo ta señora Maruska Cruz y señor Jaime Mata, presidente Jaime Mata, presidente di Judo Bond y Maruska Cruz cu ta vicepresidente di Aruba Judo Bond. Laga nos bay un time out cortico asina que nos bin bek nos ta conversando cu señor Jaime Mata y señora Maruska Cruz. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta huntu ku señor Jaime Mata i señora Maruska Cruz, presidente i vicepresidente respektivamente di Aruba Youth Bond. Ku bo permiso, Maruska, mi ta kuminsá ku e presidente. Meneer Mata, señor Mata, kon bo sa bin na idea pa bin ku e aktividat aki? Bon, na promé lugá, nan a bisa bo danki pa duna nos e oportunidat aki. E idea ta hopi hopi kla, no? Nos pa hopi tempu nos ta buskando un partner ku eigenlijk ta para tambe pa kome saludabel i tambe ta pone deporte na un lugá halto. Anto den dje nos a bin topa ku Subway i huntu ku Subway eigenlijk nos a bai un akuerdo pa e aña aki. Henter aña? Henter e aña e tres torneonan anual ku nos ta organisá ku ta kai bou di huntu ku Subway. Anto dia 21 eigenlijk nos lo ta sali ku e promé torneo, anto e torneo ei ta na mesun momento duna honor na nos himno di bandera ku nos ta e ta pero e ta na honor di himno di bandera pero e ta un relashon nobo ku ta kuminsá ku Tremendo, Subway. tremendo, tremendo. I Maruska den tur e e bai bien akinan di e promé tor promé laga nos e promé torneo di Subway di judo. Ki ta bo relashon den esaki? Ki ta bo tarea eksaktamente den esaki? Bon, mi tarea ta mas bien pa hiba e diálogo entre Subway i Judo Bond. Aparentemente el a bai bon. Sigur, no? El a bai hopi bon. Nos a nos ta trahando hopi bon ku otro i bo mes sa pa bo por pone un kompetensia asina riba pia i vooral ponele afó, e ta rekerí hopi rekesitonan i e ta hopi biaha nos mester sinta huntu pa por regel e kos aki pa bin tin un binidero. Mientras tanto, Juan David Eroskin ku Ilya Statsenko na start ku e snelschaken ku ta tumando lugar nos dilanti nan akinan. Kuantu pelea ta, mi ta imagina mi ta brinka, ta bai tin pelea? Bon, segun registrashonnan nos ta na mas ku 75 pelea. Ta kuantu, ta kuantu muchu tin lo? Bon, e ta, e ta sinti ki ku nos ta papiando di, di sinku klup ku a haña invitashon. Boso a logra di hinka sinku klupnan huntu? Tin, tin sinku klup awor ki eksistente. Pabien. Ah, danki. Bo sa dikon mi ta bisa bo pabien? Esei, ay, bunita, bunita. Mi ta kontento loke bo sta hasiendo akinan. Pasobra ku judo tabata, mi no ke usa e palabra, pero e tabata neglisha un par di aña. Un par di aña den, neglisha den sentido di ku e deporte Engrandesé. Esaki ta un bon stap, un tremendo stap. Pecha af loke bo sta hasiendo. Mi ta spera di kurason ke bai komplet i bo sta hasi tres biaha pa di ku mi. Pa pa nos ultimo desde ku nos a kuminsá na na binti i diestres nos a kuminsá eigenlijk ta ten manteniendo no entre tres pa kuater kampionato pa aña. Enton e e en todo kaso den relashon ku ku Subway nos lo tene tres Sigur. E otro campeonato cu nos tin ta e na honor na e Asia Olimpiada. Cu tambe ta bini. Si. Tremendo. E tabata problema pa haya Subway? No, e no tabata problema. Y el a cay nos eigenlijk hopi bon pasobra nos na e momento cu nos a sinta como bestuur pa Judo Bond nos kier a trece y enfatisa hopi riba loke ta e gezonde leven, dus e lifestyle. Anto den nos torneonan anterior kaba nos tabata tin ban bisa nos bar ku nos ta enfoká hopi riba kome saludabel i ku Subway el a bai eigenlijk hopi bon pasobra Subway ta enfatisá riba esei i huntu nos a logra tambe pa asina sinta huntu i yega kaminda nos ta yegando awoki. Televidente laga nos bai un time out kortiko asina ke nos bin bek nos ta kombersando mas ku Maruska i Jaime. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Mientras tanto ku e wega di skaken aki nan ta basta hot entre David Iroskin ku Ilya Statsenko. Mi kòrda riba e nòmber, nòmber Luciano esaki ta. E lugá, e lugá ku bo sa kis, e ta adekuado? Mi sa ku ta dilanti di Subway, pero e ta grandi sufisiente pa bo hala tur tur e e peleanan? Sí, grandi sufisiente den den sentido ku unu wak. E ta e ta pa pa kuminsá e ta bon pa splika promé e meta. E meta ta ku nos ta kere ku mester saka e hiba e deporte kaminda e hendenan ta ei tur ora. Nos ta ripará ku ora bo ta será den un un gymzaal grandi asina aki tòg hopi e bishita ta hopi limitá. Anto nos a bisa no, nos ke sali pafó bai buska e públiko. Anto nos ta nos ta opta einan kaminda pa nos e ta hopi mas trabou, pero tòg nos ta bisa ku nos lo ke bai hasi e intento i nos ta kere tambe e echo ku nos ta weten kaba kon nos komishon di mesa, nos refrinan, e entusiasmo ku Hopi tin. refri? Bo mester hopi refri? Sí, nos tin eigenlijk tin tin hopi en nos tin bastante refri. Enton nos ta den un den den e proceso di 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 renovacion tambe ku nos ta, nos a ta a kuminsá kaba fin aña pasá ku algun kurso chikito ku nos ta pidi supsidio asta di Lotto pa Deporte pa ku ta supsidiá e e aña aki ku nos ta bai ku un kurso chikito atrobe di pa refrinan. Dus kon kon ku bai bin tin un movishon hopi positivo den henter e mundu di judo. I nos no ta mira e motibu pakiko lo e frakasá. Den No, ku no, nan será Si bo ta, si, si bo ta pensa ku ta frakasá, no kuminsá kuné. E ta den den e salanan mes nos ta semper tabata hopi hopi plasentero pasobra solamente ku deporte den den air condition. Anto awor aki nos ta bai pafó anto E ta bunita, e ta bunita. Un aña so nan bai ku boso, Mariska? Bon, nos a kuminsá dus e biaha aki gewoon dor ku ta promé biaha, dus nos ta bai gewoon pa un aña. Pero eigenlijk bai bèk tambe riba loke Jaime a bisa, esei tambe ta un di e motibonan pa bisa ku Subway, dus nos ta bai riba e parti kaminda nos ta bai modernisá hopi mas, trese yudu pafó, trese yudo den open air, kual ta bai ta duna e deporte tambe un toke kaminda ku e ta en bèrdat mas serka di tur hende i konhuntamente ku Subway nos ta hasiendo esaki i mi ta bisa bo djasabra bo ta bai ta algo bo no ta imaginá bo kere mi inkreibel nos ta trahando hopi duru i tin hopi entusiasmo nos tin un tim hopi grandi ku ta trahando riba esaki. Mi ta imaginá mi ku e muchanan tambe lo ta wow. Sí, sí, pero nan ta primeramente gefocus sí riba nan pelea no pasobra uiteindelijk nan ta bai nan ta bai pa bringa. Mi ta comprende, pero locual e bunita ta exposure cu ta bay bin aki tras tambe. Nan sa cu nan tin un bon sponsor nan tras y ami ta palabra di elogio mi tin pa boso nan, kere mi. Pero mi ke pone un tiki enfasis toch riba un grupo hopi importante cu nos a hala cerca tambe cu ta e scout padvinders nan e momento di apertura lo wordo haci hunto cu e drum band di scouting. Anto E nan kaba nos ta konta ku un grupo di di Basta mucha grandi. basta grandi. Sí. Televidente, djasabra awo. Kuantu ora ta kuminsá? Sinku or di tardi. Sinku or di e tardi, seten, set, setenta i piko, setenta i piko wega, pelea ta bai tin di di judo na na dilanti di Subway, ainan na Palm Beach Valero, ku ta un palabra di elogio nos mester por tin pa lokual ta pasando ora kinan. Den den judo pasobra ku no sa kon hopi judo ta stima aki na Aruba. No sa kiko nan a pasa den den ultimo pakweg dies pa diesinko añanan. I ku e stap aki ta un stap den e bon direkshon pa dado momento nos kohe judo pone bek kaminda ke tabata. Pasobra judo tabata e judo tabata un di e deportenan ku tabata inkreibel. Hermano, pabien. Danki. Pabien. Masha danki. Maruska pa tambe pabien ku boso loke boso ta hasiendo. Never quit. Otro aña hasi seis. Boso ta mira kiko ta pasa. Pabien. Thank you. Danki. Danki.